Oqalliffimmut tusarnaarluarisi. Issittoq pillugu isumaqatigiissutip immikkoortuata aappaa nunanut allanut ilisimatusarnermullu naalakkersuisup Vivian Motzfeldtip danskit illersornissamut ministeriat Troels Lund Poulsen peqatigalugu naluneqanngitsutut tallimanngormat saqqummiuppaat. Tassani eqqartorneqartut ilaatigut tassaapput Nuummi umiarsualiviup tallilerneqarnissaanut kiisalu Arktisk Kommandop qullersaqarfissaannik sanaartornissamut tunngasut. Aammali Kangerlussuarmi piorsaanissaq soorlu illutigut mittarfitsigullu ineriartornerit pitsanngorsaanerillu taaneqarput. Tamakkununngali tunngatillugu isumaqatiginninniarnermi peqataatinneqarnatillu isumasiorneqarsimanatik Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri Avaaraq Olsen aamma Qeqqata Kommuniani borgmesteri Malik Berthelsen oqarput. Oqalliffik ullumikkut tassunga tunngassaaq. Partiit aallartitaat maani aallakaatitsivimmi pulaartorivagut, tassaappullu Demokraatininngaanniit Pipaluk Olsen kiisalu Naleqqaminngaanniit Aki-Matilda Høegh-Dam. Oqarasuaatikkut aamma attaveqarpugut, attaveqarfigaarpullu Inuit Ataqatigiinneersoq Pipaluk Lynge. Taakku saniatigut Siumuminngaanniit Aleqa Hammond kingusinnerulaartukkut takkutissalluni nalunaaruteqarpoq. Tamassi tikilluaritsi. Qujan. Qujan. Ilisimatitsissutigissavarput Atassut oqalliffimmi ullumikkut peqataatitaqarsinnaanani nalunaarsimammat. Siullermik apeqqutigerusunnarpoq. Issittoq pillugu isumaqatigiissutip immikkoortuata aappaata suliarineqarnera maannamut qanoq isumaqarfiginerissi, siulliullunilu akissuteqassaaq Demokraatininngaanneersoq Pipaluk Olsen takanna. Qujanaq. Tassami Issittoq pillugu taanna illersuinermut tunngasoq massakkut suliarineqartoq. Kalaallit aamma akisussaaqataanerput arlaatigut tassuuna oqaatigisinnaavara. Kisianni aamma inuiaqatigiit tusarniarneqarnissaat qanimut pingaartillugu Demokraatininngaanniit oqariartuutigerusuppara. Qujanaq, taava tulliullugu aperissavarput Aki-Matilda Høegh-Dam, illit maannamut suliat taassuma qanoq isumaqarfigiviuk? Tassami toqqaannartumik oqareerpunga ernumanartillugu. Pissutigalugu Folketingimiinnikuullunga ukiut arfineq-marlunga, ja, nunarsuaq tamakkerlugu angalasarlunga, illersornissamut tunngasunut peqataasarlunga, illersornissamut ukua sakkutooqarnermut atortorissaarutit nammineq takunikuullugit. Una isumaqatigiissut atuarakku tupannarpoq. Pissutigalugu ilisimatinneqarnikuunnginnatta iluamik, peqataatinneqarnikuunnginnatta iluamik. Taavalu taamannak sakkutuulersorfinnik immikkullu inunnik tassa sorsuttartunik pilersitsitsisartut illoqarfimmiitinnissaat nunat tamalaani inatsisaanni unioqqutitsineruvoq. Issittut pillugit isumaqatigiissummi kalaallit tamatta Inatsisartut Naalakkersuisut peqatigalugit isumaqatigiissutaanni unioqqutitsineruvoq. Immikkullu aamma Danmarkip illersornissamut malittarisassaanik unioqqutitsinerulluni. Asuliinnaanngilaq illoqarfinniitinneqarnaveersaartartut tamakkua. Pissutigalugu nalunnginnatsigu ilumut arlaannik susoqassagaluarpat, sorsunnerit annertusarneqassagaluarpata, allaninngaanneersut nunat imminnut illersor-umallutik umeqqaartaramikkit sakkutooqarfinnut atortorissaarutit siulliullugillu pisariniaqqaarlugillu peersinniarsarisaramikkit. Kisianni illoqarfiup eqqaaniippata aamma taakku illoqarfimmi najugallit eqqugaasinnaapput. Ulorianartorujussuuvoq. Taamaammat erseqqissumik oqaatigaara una ernumanarpoq. Una piaartumik allanngortinneqartariaqarpoq. Takuinnarparput aamma Naalakkersuisoq allatut oqaloqattaartoq. Oqarluni peqataatitsinikuuvoq innuttaasunik immikkut allamik, allarujussuarmik tunngasumik isumaqatigiissummigooruna ilisimatitsisimagami innuttaasunut ataatsimiisitsilluni. Taanna pineqanngitsoq uffa. Borgmesterit aamma namminneq oqarput peqataatinneqarnikuunatik. Naalakkersuisorlu oqarluni peqataatitsisinnaananigooruna isertuussaammat. Kisianni takulissavarput Danmarkimi ministeriaqarfiit peqataatittarpaat borgmesteritik. Tupinnaqaaq. Qujanaq. Taava tullinnguutillugu aamma akissuteqartissavarput Pipaluk Lynge Inuit Ataqatigiinninngaanniit takanna. Qujanaq. Siullermik isumaqarpunga ukioq qanoq aallartinnersoq eqqartoqqaalaartariaqaripput. Ukioq manna imaannaanngitsorujussuarmik nunarput siorasaarneqarpoq, aamma taanna qisuarfigineqarpoq, qisuariarfigineqarpoq. Kisianni aamma oqaatigisariaqarpoq uku isumaqatigiissutit siornali, kukkunngikkummi siornaalli aallartisarneqarput. Taamaattumik una Zoomik ateqarpoq. Aappaattut sillimaniarnermut, illersornissamut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliami sakkortusisamik qanormaa, isertuussisussaatitaanermut atsiortitaasarpugut. Taamaattumik aarlerisaarinerit Naleqqami Aki Matilda Høegh-Damimi oqalunnerit aamma qinikkat akisussaaffeqartugut oqaatigisariaqarpoq. Pissusissamisoorsorinngilaq uagut Inuit Ataqatigiinninngaanniit peqataatinneqarsimannginneraraanni qaavatigullu aarlerisaaralutik qanoq umerneqartussatut Nuummiut taakkartorneri navianartorujussuartut uanga isigivakka. Aamma Vivian Motzfeldtip nunanut allanut naalakkersuisup oqarnera aamma ilumoorami isertuussisussaatitaavugut, taamaattumik suut eqqartorneqarsinnaanersut aamma killeqarput. Kisianni aamma una isumaqatigiissut qanoq ungasianiit isiginiassagutsigu kunngeqarfik pineqarpoq. Nunarput savalimmiormiut danskillu uani isumaqatigiissusiornermi pilersaarnermilu peqataapput. Taamaattumik partiit ataasiakkaajussugut qanoq kissaateqarsimagaluarnersugut aamma killeqarpoq suut piviusunngorsinnaanersut. Taamaattumik eqqartornera uumap aamma isiginiagassartaqarami. Uani umiarsualivilerniarnerup taavalu Arktisk Kommandop allaffittaarniarnera sakkulersornerunnginnami. Taakkua aamma assigiinngissittaarput eqqartussallugu. Isumaqarpunga uagut qinikkatut suliassarput siulliusoq innuttaasunut aalassatsitsinaveersaarnissarput Trumpip pisiariumallarmatigullu aalassaqqareeratta. Taamaattumik aamma J.D. Vancep Trumpip tullersortaata illersornissamut uparuaanera. Taamaattumik una aamma Trumpip pisiaraluta aqukkusukkaatigut isumaqarami illersornissamut sillimanngippallaartugut. Taamaattumik taakkua aamma tusaaniarlugillusooq danskit uagullu naalakkersuisorput uani atsioqatigiikkamik. Taamaattumik qujanaq, Pipaluk Lynge, imaaliallaannaq itinerusumik sammeqqissavarput tulleriiaatsilaariarlusi. Eqqaalaassavara tamassi periarfissaqartassagassi minutsit marluk missaanni assigiimmik tamassi periarfissaqarnissarsi pillugu. Aki-Matilda Høegh-Dam, aatsaannguaq Pipaluk Lynge oqalummat ileqimisaartorput, suna piviuk? Tassami aamma toqqaannartumik oqaatigineqarama kisianni isumaqatigiissut taanna ilumuuittumik erseqqissumik aamma oqaluuserisariaqaratsigu. Asuliinnaanngilaq del et-eqarlunilu del to-qartoq immikkoortut. Siullermik taanna isumaqatigiissut pilersinneqarmat tassaaneruvoq soorlu peqataatitsineq, illersornissaq imaat soorlu arlaannik pinartoqartillugu pisoqassagaluarpat qisuariarsinnaanersarput. Kisianni tassanngaanniit taava sakkutuulersornermut tunngavoq, qanorluunniit oqaluttoqaraluarpat sakkutuulersornermut tunngavoq. Tassa allaqqaqqissaarpoq soorlu taanna umiarsualivik. Forsvarsministeriap nittartagaani toqqaannaq allaqqavoq krigshavn. Krigshavn. Tassa sorsunnissamut tulattarfik. Takorloortariaqarpat umiarsuarsuit takkuttussaapput atortorissaarutit nassarlugit sorsunnermut tunngasut. Aallaasinnaasut immikkut aamma allaqqavoq specialstyrker. Nuummiittalissasunngooq tassa specialstyrker immikkut aallaasersorlutillu pisussat Nuummi angalaarsinnaanngortitaasussaapput hovedkvarter. Tassa ima aamma paasineqartariaqarpoq. Imannak arlaatigut ataqatigiissaarisussaapput illersornissamut tunngasumut. Taavalu taanna siulliulluni aamma umerneqarniarsarisussaalluni ilumut saassussisoqarniarsarissappat. Asuliinnaanngilaq takugutsigu aamma ilumoorami ila ukioq manna annertuumik pisoqarpoq. Ilumoorpoq. Taanna ila ukioq manna aarlerinartut takusagut USA-minngaanneersut ilumooramik. Aamma tassani oqariartuutigivaat J.D. Vancekkut allallu Danmarkip illersornissamut qisuariarnera naammaginanngitsoq taanna assortorneqanngilaq, Naleqqaminngaanniit assortunngilarput nunarput illersorneqartariaqarnera. Kisianni illoqarfinniinneri ulorianarput. Ulorianarmat taakkua toqqaannartumik qisuariarluta oqaluttugut. Taanna isumaqarpunga aamma erseqqissumik taaneqartariaqartoq. Uku isertuussinermik taajorneqartut. Isumaqarpunga aamma eqqaasariaqarlugu tusagassiutikkoorput suliluunniit Naalakkersuisup iluamik saqqummiutinngikkai. Aamma taamak isertuussaatigisimappata. Ima isertuussaatiginngillat, allaat partiitta mangajaavimmik Danmarkimiittut atsioqatigiipput. Atsioqatigeeqqissaarlutik, peqataatinneqarlutik, immikkut aamma takusarpagut borgmesterit atsioqataatinneqarlutillu, taamani peqataatinneqartut. Aajuna apeqqut taava, qanoq isertuussaatigivippa taava? Uagut peqataatinneqassanngilagut, qallunaat partiivit kisiisa isumaqatigiissutigineqarlutillu peqataatinneqassagamik. Qujanaq, taava tulliulluni akissaaq Pipaluk Olsen, illit qanoq taanna isumaqarfigiviuk qanoq isertuussaatigineranut tunngatillugu? Tassami ila suleriaatsini assigiinngitsuni soorlu uanga Naalakkersuisut suliai tassuunatigut sinnerlugu oqaaseqarfigisinnaanngilakka, Inatsisartutullu aamma uagut suliagut aamma allarluinnarmi inissisimasarput. Soorunalimi pingaartuuvoq suliaqarfiit assigiinngitsut eqqummaariffigineqarnissaat, soorlu borgmesterikkuuppata, naalakkersuisuuppata, inatsisartuuppatalu suliaqarfinni assigiinngitsuni isertuussisoqarsimassappat. Kisianniuna aamma una pingaaruteqartutut isigigiga, qanoruna taava qinikkatut akisussaaffimmi tigusisutut attaveqatigiinneq peqqinnartoq ingerlanniaripput. Inuiaqatigiit taanna aamma toqqissisimassutiginerusinnaavaat una tikinneqarpat suliassaqarfitsinni akisussaassuserput ineriartortitariaqarparput kalaallit uagut qinikkatut qanoq attaveqatigiissinnaavugut. Peqqinnartuusorinngilaralu ima ingerlasoqarnerani attaveqatigiinneq kipiluttunarsimasoq. Qullersatut sulissagutta, taamanna inuiaqatigiinni sullississagutta, attaveqatigiinneq ineriartortariaqarpoq. Kalaaleqatigiippugut tamatta ineriartorfissatsinni ujartuisarpugut oqaloqatigiinnitsigut, oqaloqatigiinneq peqqinnartoq qanoq nanisariaqarparput Kalaallit Nunaat pillugu. Ineriartortitseqqittariaqarpugut tassuunatigut, taanna uanga takusinnaasattut. Qujanaq Pipaluk Olsen, oqaatigisinnaavara maanna Siumup siulittaasua Aleqa Hammond aamma aallakaatitsivimmi isermat tamassa. Qujanaq. Siulliullugu una apeqqutigiga Issittoq pillugu isumaqatigiissutip immikkoortuata aappaata suliarineqarnera maannamut qanoq isumaqarfiginerisi, illit aamma periarfissaqassaatit akissuteqassallutit takanna. Ja, qujanaq. Tassa ilisimaneqartutut Issittuterngusaanneq sukkat annertusiartorpoq. Issittumi illersornissaq pingaartinneqarluni nunani tamalaani annertusiartorpoq. Aammalu tamanna naalagaaffeqatigiinnerup iluani aamma takusinnaavarput illersornissamut apeqqutit oqaluuserineqartuni pingaarnerpaatut inissisimatinneqalersut. Soorlu taamanikkut isumaqatigiissut siulleq isumaqatigiissutigineqarmat nunatsinninngaanniit pavarneqarnikuuvoq qinigaaffiup siuliani. Nunatsinninngaanniit isummersueqataaffigineqarnissaq, nunatsinninngaanniit aamma naalakkersuinikkut isumaqatiginninniarnissamut inissisimasoqartariaqarnerani qisuariartoqarnikuuvoq. Taannalu malitsigivaa maannakkut isumaqatigiissutip aappaata siulianut ataqatigiittoq. Taava siuliani taanna isumaqatigiissutigineqarmat naalakkersuisut isumaqatiginninniaqataanikuunngillat. Kisianni uparuaasoqarsimanerata siulianili maanna atuuttumi naalakkersuisut peqataatinneqarput. Eqqaamaneqassooq oqartussaaffik tamakkiisoq danskit oqartussaaffigimmissuk. Taakkualu qanoq periuseq ingerlanniarnerlugu taakkua aamma oqartussaaffigalugu. Tassa taanna ilungersunartortaa uagut nunarput pineqaraluarluni. Taamaattumik isumaqarpugut ila isiginiarneqassooq uippallernaveersaartoqartariaqarpoq, naalakkersuisut aalajangiinngillat inuiaqatigiit navianartumik inisseqqullugit, naalakkersuisulli aalajangiipput inuiaqatigiit kalaallit illersorneqarnissatsinni Issittulerngusaannermi inuiaqatigiinnilu pitsaanerpaaq pissarsissutigineqarsinnaasut anguniarlugu sullimmata. Nalunnginneqassooq una isumaqatigiissutip aappaa ilimanarsinnaavoq, uanga takorloorsinnaavarput. Siunissami suli annertusisamik ineriartortinneqassasoq, nunarsuarmi qalasersualerngusaanneq, Issittulerngusaanneq, pisuussutilerngusaaneq, angallaffiit nutaat ammarnerisigut, periarfissat nutaat Issittumi ammaannerisigut, nunarsuarmioqatigiit Issittumi piginneqataajumanera suli annertusiartussaaq. Periarfississavaatigut makku periutsit isigigatsigit, Kalaallit Nunaata illersornissakkut Danmarkilu oqartussaaffiit tamakkiisumik tigummigallarnerani suleqatigeriaaseq allanngortittariaqartoq. Isumaqaratta oqallinnitsigut takusinnaagatsigu inuiaqatigiit sunniuteqarusunnerat annertuneruvoq, taannalu Danmarkip aamma tusaasariaqarpaa oqartussaaffimmik tamakkiisumik aalajangiiniarnermini Naalakkersuisut kisiisa naatsorsuutiginagit kisiannili inuiaqatigiit kalaallit isummersueqataanissaa malitsinneqartariaqarpoq namminersorlutik oqartussaanerup inatsit ataqqineratigut. Qujanaq Aleqa Hammond. Ingerlaqqilaassaagut uani oqallinnermi ilaatigut ilannguttut, tutsiuttut ilagivaat Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri Avaaq Olsen. Nuummi umiarsualiviup tallilerneqarnissaanut kiisalu Arktisk Kommandop qullersaqarfissaannik sanaartornissamut tunngasut isumaqatigiissummi soorlu eqqartorneqartut tusareerpagut. Tamakkuli nutaarsiassatigut aatsaat tusarsimallugit Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri Avaaq Olsen marlunngormat oqarpoq. Tassa innuttaasut allatulli tusagassiuutitigut paasivaat taamatut pilersaaruteqartoqartoq. Qanoq qisuariarpit tusaqakku? Marloqiusaapput. Soorunami nuannaarutigivara una illoqarfiup ineriartortinnissaanut arlaatigut Nuuk aamma eqqarsaatigineqartoq. Kisianni aamma aappaatigut tupaallappunga allatulli nalillugu susoqalerniarnersoq qaqugu piffissaq suna eqqarsaatigineqarpa, innuttaasut qanoq akuutinneqarneri aamma eqqarsaatigisorujussuullugu soorunami tupaallappunga. Ukununnga soorlu eqqartukkanut qanoq malinnaatinneqartigivisi ilissi maani kommunimi soorlu eqqartugaat Arktisk Kommando illutaarnissaa, umiarsualiviliornissaa, qanoq malinnaatinneqartigivisi? Isumaqarpunga malinnaatinneqarnerput annikippallaarujussuartoq. Nalunngilara qangalili Arktisk Kommando nammineerlutik kissaatigigaat illumut nammineq pigisassaminik peqalernissartik. Kisianni tassanngaanniit aalajangerteqarneranilu aningaasaliisoqarneranilu akuutinneqarnikuunngilagut. Qanoq kommuni piareersimatigiva tamakkununnga sanaartornerni allanullu aallartitsinissanut? Isumaqarpunga siusinnerusukkut peqataatinneqarsimasuugutta, aamma oqaloqataasinnaanerput annertunerusorujussuusussaasut takusinnaavara. Neriullungalu aamma massakkut qanoq pilersaaruteqartoqarnerani akuutinneqassalluta. Illoqarfiit piareersimassasaanik eqqarsaatigalugu. Ila illoqarfiup sanaartorfissanik piffinnik amigaateqalereeratta. Taamaammat pissangagisorujussuuara taannartaa qanoq takorluugaqartoqarnera tusarfigissallugu. Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri Avaaq Olsen oqaaseqartoq tusarnaaqqammerparput. Qanoq isumaqarfigivisiuk oqaaseqaatigisaat ikanngaanniit aallarteriarutta Aki-Matilda Høegh-Dam? Tassami takuteqqiinnarparput qanoq peqataatitsinnginneq annertutigisimanersoq ajoraluartumik. Takusareerlugit nammineq uanga peqataaffigisarnikuullugit Folketingiminngaanniit forsvarsministeriusoq, illersornissamut ministeriusoq, toqqaannaq peqataatittaraat borgmesterit, kommunalbestyrelsit, innuttaasut, aamma sumik oqaluuseralugit suut pilersikkusunnerlugit sakkulernusaannernut tunngasut illoqarfiata ungasinngisaaniittut imaluunniit kommunianiittut kisianni ungasitsinniarsarisarpaat aamma tassani inoqarfiusunut. Ilaa massakkut imaakkami ilumoorami nunarsuarmi allanngortoqalerpoq. Taamaakkaluartoq aatsaavissuaq tamakku takornartaanngillat. Sorsunnersuup aappaani aamma taamannak pilersitsisoqarnerata nalaani illoqarfimmiinngillat. Kolde krig nalaani aamma illoqarfimmiinngillat. Taamannak illoqarfimmiitsitsinaveersaarneq ilumut siunertaqarami immikkut allaqqapput, allaqqaqqissaarput internationalimi konventionini sooq ulorianarnersoq taamannak asuli aarlerinaassaasoqanngilaq maanngaanniit. Neriuppunga una partiilersuorfiuniarsaritinnagu kisianni aamma erseqqissumik suleqataaffigisariaqaripput, tamatta qulakkeerinneqataaffigisussaagatsigit innuttaasutta toqqissisimasumik aamma sullissinnaasariaqarnissaat. Aamma pingaaruteqarsoraara eqqaassallugu, taamannak immikkut ernumanartoqarpat soorlu ernumagigutigumiatagooq Ruslandli. Taava Ruslandimut qaninnerusumik pilersitsisoqarniarli, ernumagigutigu USA. Taava USA qaninnerusumik pilersitsisoqarniarli. Apeqqutaagami aamma sunaana siunertaviunersoq. Isumaqarpunga taanna aamma erseqqissumik eqqaamaneqartariaqartoq. Ingerlaqqissaagut, tulliulluni akissuteqassaaq Pipaluk Olsen, takanna. Qujanaq. Soorunami uggorivara borgmesteri Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesterip taamannak paasisimanera. Aamma pisussamisoorsorinngilaq. Pissutigalugu akisussaaffik taanna uteqqissinnaavara soorlu Aki-Matilda eqqaagaa Danmarkimi qanoq ataqatigiittoqartigineranik. Qujanartumilli aamma maani taanna neriullunga ineriartoqqinnerussasoq. Arlaatigut takunarsereerpoq, pisussaaffigigaluttuinnarparput ataqatigiinneq oqaloqatigiinnerlu inuianni ineriartortoq. Taannalu kisianni sukumiisumik sukasaqqinnissaa uanga Demokraatininngaanniit oqariartussutigerusuppara partiilersuuffiunani una taama annertutigisoq suliaq tigusariaqaripput aammalu oqaloqatigiinneq pingaaruteqartuusoq. Pisussamisoorsorinngilaq borgmesterit tusagassiutitigut paasitinneqarnissaat imaluunniit Inatsisartut. Kisianni ataqatigiinneq oqaloqatigiinnerlu inerisarnissaa erserpoq aamma tamanna tassani. Taamaammat sulissut taanna annertunerusariaqartutut isigivara. Suleqatigiissusermi, ineriartortitseqataassusermi, pisussaaffigaarput oqaloqatigiinnissarput inersimasutut qinikkatullu. Qujanaq. Taava tullinnguutillugu aperissavarput Siumup siulittaasua, illit qanoq isumaqarfigivigit Avaaq Olsenip oqariartuutai tamakkununnga tunngasut malinnaatinneqarsimasariaqarluni oqalunnera? Tassa paasinaqqissaarpoq. Taanna apeqquserneqarsinnaanngilaq. Paasinarput inuiaqatigiinni aamma akuunerujumallutik oqariartuuteqartut paasinaqqissaarput. Kisianni aamma tassa uani ilungersunartortaat pigivaa uagut oqartussaaffiginngisarput pineqartillugu aalajangernissarlu tamakkiisoq Danmarkimiitillugu qallunaat periusiannik aallaaveqarpoq, kissaateqarsimapput una matoqqasumik ingerlanneqassooq isertuussaammat illersornissamik isumaqatiginninniarnerummat avammut suaartaatigineqannginnissaa qallunaat tungaaninngaanniit kissaatigineqarsimavoq. Taannalu uagut allanngortissinnaanngilarput oqartussaaffik piginnginnatsigu, taamaattumik isornartorsiorparput aamma qallunaat taamannak kissaateqarsimanerat. Isornartorsiorparput periutit taama ittut inuiaqatigiinni annertuumik pingaaruteqarluinnartut, Kalaallit Nunaata minnerpaamik peqataaffigisariaqarpaa naalakkersuinikkut suut uku isumaqatigiissutaasimanersut. Taava maannakkut isumaqatigiissut kalaallisut nutserneqartut paasivara, taannalu naammassippat itinerusumik sorpiaat oqartussaaffiit pineqarnersut inuiaqatigiinni akuutinneqartumik ingerlanneqarnissaa aamma paasivara. Aamma ataatsimiititaliami ingerlanneqartarsimanera, paasissutissiisarsimanera matoqqasuunera, uagut avataaninngaanneerluta isornartorsiuinerinnarnik allanngortissinnaanngilarput, aalajangiineq nunatsinniinngimmat, aalajangiinerlu Danmarkimiimmat. Apeqqutit taama ittut ilungersunartumik takutittarpaatigut, oqartussaaffik Danmarkip ataaniittoq uagut kalaallit qulaatiinnarluta aalajangigasualeraangata qanoq oqartussaaqataaneq ulorianartorsiortinneqartartigisoq takuarput. Taamaattumiguna maannakkut ammaassilaartut danskit isumaqatigiissut aappaani Naalakkersuisut peqataatinneqarput siuliani tusarniarneqanngitsulluunniit. Taamaattumiguna pingaaruteqartuaannartoq oqartussaaffik tamakkiisoq Kalaallit Nunaanni uagut pigilertariaqarparput. Naalagaaffinngornissarput taamaattumik pingaaruteqartoq, apeqqutit pingaaruteqartut inuiaqatigiinni attuumassuteqartut uagut kisitta aalajangersortassavagut tusarniarfigineqaannarata. Taava aamma ila erseqqissaassutigilaarlara naalakkersuisut sulinngillat inuiaqatigiit ulorianartorsiortissallugit, aammalu annilaangitissallugit, taavalu aamma uippallertissallugit. Taanna siunertaanngilaq, eqqaamaneqassooq siunertaavoq naalakkersuisut inuiaqatigiit soqutigisaat aallaavigalugit illersornissamut sunniuteqarsinnaaffitsik tamakkiisoq atorlugu sulisimammata. Qujanaq. Illillu. Pipaluk Lynge, illit qanoq isumaqarpit? Tassami imaat, Pipaluk Olsen Aleqa Hammondillu isumaqatigisorujussuuakka. Uani oqartoqarpoq partiilersuuffiussanngitsoq, aamma aarlerisoqassanngitsoq. Taamaattumik aamma oqaloqatigiissinnaasariaqarpugut qinikkatut Facebookikkut livertinnata, videonik ikkussuitinnata, inuusuttortaqarpugut, meerartaqarpugut, innuttaasoqarpugut, Facebookimi malinnaasorujussuit. Taamaattumik aamma akisussaaffeqarneq uteqqissavaa. Qinikkat akisussaaffeqarpugut suut aniatissanerlugit. Iluamillu isumaqatigiissut paasisimanngikkutsigu. Taava aamma ilutsinni oqaloqatigiissinnaasariaqarpugut paasissutissanik aallerumalluta. Imaassanngilaq, immitsinnulluunniit ornilluta paasiniaavigisinnaannginnatta, social mediakkut taava videoliussasugut susoqalersorineranik eqqoriaalluta. Taanna uanga aarlerinartutut isigivara. Aappaattut Aleqa Hammond ilumoorpoq inatsisigut angerlaannikuusagut killeqarput. Taamaammat aamma Troels Lund Poulsen danskit illersornissamut ministeri oqarami peqataatissimalluta. Imaakkami Namminersorlutik Inatsimmi allassimavoq Naalakkersuisut kisiisa ilisimatissagai. Inatsisartuni ilaasortaanngitsoq. Taamaattumik nunani allani naalakkersuisutta uatsinnik peqataatitsisimanera ilumoorpoq, aamma naapittarparput, aamma kissaatigut annguttarpagut. Kisianni aallaqqaataani oqaaseqaramali oqarpunga, una kunngeqarfiup naalagaaffiup iluani piummat, Vivian Motzfeldtip nunani allani naalakkersuisutta aamma kissaatitta piviusunngortinnissaa killeqarput. Taamaakkaluartoq nunarsuarmioqataavugut, nalunngilaq Rusland USA-lu ukiorparparpassuarnik pissaanilerngusaattut, aamma taamaammat aamma Ukraine saassunneqarpoq. Ukiorparpassuarnik uku pipput, taamaattumik aamma ukiorparpassuarnik uani illersornissami peqataatitaasarnikuuvugut imaluunniit nunarput atorneqartarnikuuvoq mittarfeqarnikkut, suli Thule Air Base atuuppoq. Taamaattumik aamma naqissusertariaqarpara una aarlerisaarineq, saassunneqartussat siulliunneqarniartugunngooq Nuummiittugut. Una isumaqatigiissut nakkutilliinermut tunngavoq, upalungaarsimanermut tunngavoq, imartatsinniittut ajunaassagaluarpat, ajutuussagaluarpat, ikiuigasuarnissaruna allisarneqartoq. Taavalu suut imartatsinniinnersut nakkutigineqarniarlutik. Imaanngilaq sakkoqalilersugut qaartartunut sunillu. Taanna allaavoq. Sakkutooqarneq allaavoq. Aamma sakkutooqarnermi taakkua ilisimaqqissaarneqartarput suut ulorianartuunersut, suullu nakkutilliinerunersut. Uanga isumaqarpunga pingaaruteqartoq, taakku uteqattaarneqarmata, danskit ministerianik uagut naalakkersuisuutitatsinniit, nakkutilliineq upalungaarsimanerlu uani pineqarput. Qujanaq, Pipaluk Lynge, eqqaasitsissutigilaassavara oqaaseqartussat tamarmik minutsini marlunni periarfissittaratsigit tamarmik assigiimmik pineqarnissaa pillugu. Atit taaneqariarmat Aleqa Hammond 30 sekundit akinissamut periarfississavakkit. Tassa pingaaruteqartorujuuvoq ila isiginiassallugu una ajunngitsortassai isiginiarneqassapput. Taanna isumaqatigiissut isumaqatiginniutigineqarpoq inuiaqatigiit kalaallit Issittorlu illersorumallugu. Nunarsuarmi pissutsit imannak inissisimalernikuupput ilungersunartorsiortutut aammalu navianarsinnaasutut Issittoq isiginiarneqarpoq russit periusaat, kineserit periusaat peqqutigalugu. Pituffimminngaanniit 1000 kilometeriinnarmik ungasitsigisumi russit sakkutooqarfia qaninnerpaaq inissisimalerpoq maannakkut. Russillu maannakkut nunarsuarmi periusaat aallaavigalugu takusinnaavarput naatsorsuutigineqarsinnaanera annikitsuararsuusoq. Issittorlu tassaavoq periarfissatut nutaatut russit isigisaat pissaaneqarniunnermut aqqani taakkulu atortorissaarutigut siuarsimanerujussuupput ukua iligisatsinninngaanniit. Taamaattumik taanna inissisimaffiit ilungersunartoq toqqissisimanarnerusumik anguniarlugu taamani aningaasaliineq pisariaqartissimavaat minnerpaamik illersorsinnaasumik Kalaallit Nunaat illersornissatigut inissisimaniassammat. Qujanaq. Taava ingerlaqqilaassaagut Kommuneqarfik Sermersuup borgmesteri Naalakkersuisunut ulluni kingullerni kisimi uparuaasuunngilaq. Kangerlussuarmi piorsaanissaq Naalakkersuisup ministerillu isumaqatigiissut pillugu tallimanngormat saqqummiinerminni aamma taavaat illutigut mittarfitsigullu inerisaanerit pitsanngorsaanerillu pineqarlutik. Taakku pillugit peqataatinneqarnatillu isumasiorneqarsimanatik Qeqqata Kommuniani borgmesteri Malik Berthelsen pingasunngormat oqarpoq. Borgmesteri isumaqarpoq susassaqartut tamarmik peqataatinneqarsimasariaqaraluartut. Tassa susassaqartut tamarmik peqataatinneqarsimasariaqaraluarput, tassa siullermik tunngaviusumik isumaqatigiissut Kangerlussuarmi atsioqatigiissutigineqarmat peqataatinneqarnikuuvugut, kisianni tamatuma kingorna isumaqatiginninniarnerni minnerpaamilluunniit peqataatinneqaratalu isumasiorneqarnikuunngilagut, aamma massakkut isumaqatigiissutigineqartut Kangerlussuarmut aningaasaliissutiginiarneqartut sorpiaanersut nalugulluunniit aamma atorfinnik aalajangersimasunik pilersitsiviussanersut ilisimanngilagut. Isumaqarpit ilisimatinneqartariaqaraluarlutit? Tassami soorunami Naalakkersuisut namminneq oqariartuutigivaat iluarisimaarlugu namminneq aktieselskabiutitik peqataatissimagamikkit, kisianni minnerpaamilluunniit aamma paasivarput Kommuneqarfik Sermersooq uagullu peqataatinneqarsimanata, taava Naalakkersuisut isaanni kommunit naluara sooq pingaartinneqarsimannginnersut peqataatinneqarnissaannik. Suleriaaseq taama ittoq qanoq isumaqarfigiviuk? Soorunami tamatta iluarisimaarsimassagaluarparput aallaqqaataaniilli peqataatinneqarluta isumasiorneqarsimagaluarutta, taamaammat peqataatitsinnginneq assorsuaq isornartoqartippara. Una assersuutigiinnarlugu Arktisk Kommando eqqartugaat ukiuni kingullerni Naalakkersuisut aammami Inatsisartullumi eqqartortuarpaat partiillumi aamma. Sumut inissinneqassanersoq. Kangerlussuaq piukkunnartutut aamma taaneqareernikuugaluarpoq. Sooruna taamatut aalajangiisoqarsimasoq illit eqqarsaatinni Nuummiittussanngorlugu? Tassa paasisavut malillugit, tassa uagut neriussimagaluarpugut Kangerlussuarmi atorfippassuit annaanikuugatsigit, taava atorfinni ataavartunik pilersitsiviusussanik Kangerlussuarmi pilersitsisoqassasoq. Taava paasitinneqarpugut Arktisk Kommando qullersaqarfiata Nuummut inissinneqarnissaanik tunngaviusorooq suliartortunngooq ilaqutaasa suliffissaqarnissaat qulakkeerneqarusummat Nuummi. Taava Kangerlussuaq tulluartinneqarsimanngitsoq. Taava kisianni Kangerlussuaq Narsarsuarluunniit piukkunneqarsimanngippata sooruna taava allat periarfissat misissorneqarsimanngitsut. Taamaalilluta tusarparput Qeqqata Kommuniani borgmesterip Malik Berthelsenip tassunga tunngasumik isornartorsiuinera Naalakkersuisunut. Apeqqut killormusaalaarlugu ilissinnut apeqqutigissavara. Ukiuni makkunani oqaraanni nunarsuatsinni politikki taama najummatsisimanartoqartiginerani illersornissamut eqqarsaatigalugu upalungaarsimanissamut suleqataanissarput pisussaaffiginngilarput. Aki-Matilda Høegh-Dam. Siullermik eqqaasariaqarpara ila assortunngivipparput illersorneqartariaqarnerput. Soorlu aamma ila eqqaaneqallatsiarpoq russinnguup periusaat. Tassami taava takuuk sorsunnersuup aappaani illoqarfimmiinngillat, russit ilumut ernumanartuusimappata, taava soormi russip killeqarfiata qaninnerusumut inissinneqaruni makkua atortorissaarutit. Ila upalungaarsimanermut tunnganngillat isumaqatigiissut atuaqqissaaraanni, nalunngikkaanni takunikuugaanni, misiginikuugaanni, tusarnaariarnikuugaanni, naluneqarnavianngilaq, upalungaarsimanermut tunnganngilaq sakkutuulersornermut immikkut qullersaqarfiliornissaq, immikkut specialstyrker, tassa toqutsisarnermut pikkorissaqqissaarneqarnikut maani Nuummiitsinneqarnissaat. Asuli kampfly tamakku sorsunnermut timmisartorsuit F-35 upalungaarsimanermut tunnganngillat. Immikkut sorsunnermut umiarsuit, immikkut aallaasersortut upalungaarsimanermut tunnganngillat. 27 milliard kronit atorneqarnavianngillat. I bedste mening. Qassissaaq tusassagatsigu Danmarkiminngaanniit i bedste mening. Ajunnginnerpaaminngooq isumaqarlutik. Qaqugu uukapaatikkunnaarneqarluta ilikkassagassatta aamma piumasaqarsinnaanissaq tunuarsimaarnata. Danmark maanna Naalakkersuisut peqatigalugit taanna sakkutooqarfiliortinniarpaat Nuuk sorsuffittut piareersarlugu, tassa piviusoq, tassa atuarneqarsinnaasoq. Naalakkersuisut ulorianartorsiortitsinissaq siunertarisimanngikkaluarunikkuluunniit ulorianartorsiortitsipput, tassa piviusoq. Kalaallit taanna aamma eqqaalaaginnarusuppara uagut sorsunnermut sakkulernusaannermullu naaggaartuaannarnikuuvugut. Qulakkeertuaannarnikuullugulu siornatigut sorsunnersuup aappaaniugaluarpat imaluunniit kolde krig aqqaniugaluarpat illoqarfimmiitinnaveersaartassallugit. Una allannguerujussuartussaavoq, aamma eqqaamalaarusuppara una uku sakkutoorpassuit tikittussat ilaquttatsinngooq allaat nassarlugit, eqqaamassavarput aamma Nuummi qinersisinnaanngortussaapput. Tamakku aamma eqqarsaatigineqarnikuuppat allarpassuarnik aamma konsekvenseqarpoq, immikkut kinguneqartussaavoq ataasiinnaanngitsumik. Taamaammat nunaqqatigut eqqarsaatigalugit upalungaarsimanermut tunngasuutitsiniarsarinerat upperiunnaarlugu nammineq atuarsinnaavarput sumut tunnganersoq. Uagut pisussaaffeqarpugut innuttaasugut paarissallugit Tusarusunnaaraluarpoq taamaammat aamma partiit allat taanna peqataaffigerusunngilisiuk qulakkeertigut taava allamiinnissaa illoqarfinniitinnagu. Qujanaq. Pipaluk Olsen ilissi Demokraatininngaanniit. Taanna pisussaaffigivarput illersornissamut politikki eqqarsaatigalugu upalungaarsimanissamut suleqataanissarput. Qanoq ilissi isumaqarpisi? Demokraatini uagut isumaqarpugut taamak pisussaaffik annertutigisoq siammasissumik aamma eqqartorneqartariaqartoq. Uani aalajangiinerit annertoorujussuit pisut qiviassagutsigit unalu borgmesterikkut peqataatinneqannginnerit assigiinngitsutigut peqataatitsinnginneq eqqarsaatigisariaqarparput. Kalaallit Nunaanni aalajangiissagutta pisussaaffigisariaqarparput toqqissisimasumik kalaaleqatitta inississappata akisussaaffik qulaani aalajangiinnarnagu kisianni siammasissumik toqqissisimanissarlu pillugu oqaloqatigiissuteqaqqaarnissaq, oqalliseqqaarnissaq ilumut toqqissisimanartuuaa. Ilumut sunaluunniimmi pisoq pigaangat ajortortaqarlunilu ajunngitsortaqartarpoq. Tassuunatigut oqallinnikkut paasiniaqqaalaartigu sunaana inuiaqatigiinni tamani toqqissisimanartuusoq. Taanna siammasissumik eqqartugassatut uanga ataqqeqqissaarpara Demokraatininngaanniit. Qujanaq, tulliutissavarput Aleqa Hammond. Ja, tassa pisussaaffeqarpugut, qanorluunniit oqartussaaffik nammineq uagut angerlaasimasinngikkaluarutsiguluunniit nunatta illersorneqarnissaanut peqataassalluta. Avatangiisitsinni pisorsuit isiginngitsuusaarneqassanngillat narrarsimaarnermik tunngaviliinnarlugu. Pingaaruteqartorujussuuvoq sunniuteqarfigisinnaasarput tamaat naapertorlugu Naalakkersuisut sunniuteqarlutik isumaqatiginninniarnerat uagut tamatta inuiaqatigiit sinnerluta sullipput. Taannalu uagut aatsaavissuaq siullerpaamik naalakkersuinikkut illersornissakkut isumaqatiginninniarnermut peqataasoqarpoq. Alloriarneruvoq pingaaruteqartorujussuaq kalaallit sunniuteqarnerujartornissatsinnut suliniarneq. Taamani oqarninni torrallataanngitsutut suli oqaatigisariaqarpoq, qallunaat tungaaninngaanniit matoqqasumik ingerlatsinissamik kissaateqarsimaneq siunissami suleriaatsimi atorsinnaanngilarput, takutippaat inuiaqatigiinni isumaqatiginninniartoqaraluarpalluunniit isumaqatiginninniariaaseq Danmarkiminngaanniit kissaatigineqarsimasoq uagut Kalaallit Nunaanni tulluarinngilarput. Taamaattumik qallunaat nunaat oqartussaasuni periusissamillu tikkuussisuusimasut soorunami qisuariarfigineqassapput sapinngisamik inuiaqatigiit uagut sunniuteqataaffigissagatsigu oqartussaaffiginngikkaluarutsiguluunniit isumaqanngitsugut. Taamaattumik ila Kalaallit Nunaata tamakkiisumik suli attammagu Ilulissani isumaqatigiissut oortarnisaq tassalu Issittoq sakkulersorfiussanngitsoq. Sakkulersorfiussanngitsumik isumaqatigiissuteqaqataanikuupput Danmarki killormuanili maannakkut sakkulersorneq annertusiartortinneqarluni. Neriuppunga nunatsinni Danmarkillu iluminni taanna isumaqatigiissut ilumut suli atuutsinneqarnera pinersoq imaluunniit allamik isumaqatigiinni piffissanngunnginnersoq kalaallit siuttuuffigisatsinnit oqaloqataaffigisariaqarnitsigut ammaassiffigivaatigut. Qujanaq. Pipaluk Lynge, illit qanoq isumaqarpit? Naqqiutigilaassavara una kampfly, Aki-Matilda Høegh-Damimit taaneqaqattaartoq. Kangerlussuarmut una ilaatigut mittarniartut. Imaanngilaq maani sorsuutinik peqalilersuut Nuummi. Kangerlussuaq inerisarneqarniarpoq, aamma Kangerlussuarmi basisuddannelse inerisarneqarniarpoq. Uuma Arktisk Kommando allaffeqarnera qangali maani allaffeqarput, illutaarniartut ukua. Taakkua mianerisassarujussuupput qanoq sakkortutigisumik oqaluuserissallugit. Kangerlussuaq inerisarneqareerpoq, Nuummi allaffeqareerpoq. Taakku marluk assigiinngitsuunerit uani erseqqissartariaqarput. Aleqa Hammond Siumumi ilumoorpoq. Isumaqatigiissutinik qangali nunarput atsioqataasareernikuuvoq. Unali nunarsuaraasiit qiviaqqilaassagutsigu. Russit taamatut sakkortusigaluttuinnartillugit, aamma Europa USA-lu, aamma illersornissamut aningaasaliisarnerit annertusigaluttuinnarput. Tassani uagut peqataatitaajuaannarnikuuvugut, ima eqqarsaatigalugu nunatut mittarfissualiortoqarnikuuvoq taakkua pigeriikkagut, massakkut uagut nutaanik sanaartorpugut. Taamaattumik aamma nunarsuarmi pissutsit isiginiartariaqarpagut, saniatigullu uagut nammineq inatsisigut atuuttut, uagut nammineq, qinikkatut, Naalakkersuisut siulittaasuutitaqarnikkut atuuffigut aamma isiginiartariaqaratsigit. Taamaattumik nunarsuarmioqataanitsinnut ukua atsioqatigiinnerit pisut Ilumoorpoq Aleqa Hammondip aatsaavissuaq taama peqataatinneqartigivugut, ukiorpassuit uagut Inuit Ataqatigiinni oqartarpugut pineqartilluta peqataassaagut. Massakkut malunnartorujussuuvoq peqataatinneqarniarnerput, kisianni aamma eqqaamassavarput danskit ministerit toqqaannaq Inatsisartut peqataatissinnaanngilaat. Taamaattumik Vivian Motzfeldt uani suliaa, suliarujussuuvoq ataqatigiissarniarnerisigut, danskit savalimmiormiut uagut kissaatigut qanoq timitalersorneqassanersut. Taamaattumik uani naqqiisariaqarpunga Nuuk kisimi pineqanngilaq, Kangerlussuarmi eqqartorneqarpoq. Aamma drone eqqartorneqarput, søkabel eqqartorneqarput. Uggorisorujussuuara oqallinneq aarlerisaarinermut paapuumik tunngammat. Uagut aamma inerisaaqataaniaratta, immaqa naqqatigut attavilersornissarput aamma kissaatiginikuuarput aamma taanna timitalerneqarpoq. Ajunngitsortaqarpoq aamma uagut tusaaniarneqarsimasugut malunnarpoq. Qujanaq, Aki-Matilda Høegh-Dam atittaaneqariarmat akinissamut periarfississaavakkit. Aap, qujanaq. Tassa naatsunnguamik una oqaatigiinnarniarlugu imaassinnaasoq aamma paasineqarluarsimanngitsoq taava allassimasoq. Isumaqaraanni upalungaarsimanermut tunngasoq. Innersuutigissavara atuaqqissaarneqassasoq, immaqa atuaannarnagu taava aamma immikkut qimerluulaarlugit oqaatsit atuakkat qanoq isumaqavinnersut, googlilaarlugit qanoruna taakku atortorissaarutit specialstyrket F-35 aamma Nuummit missinnaasussat Kangerlussuarmiinnaanngitsoq. Aamma qimerloorneqalaarunik sumut tunnganersut. Ima takorloorneqartariaqarami aarlerinarusaatsitsiniarsarinngikkaluarpunga kisianni aarlerinarpoq. Asuliinnaanngilaq taamannak nunarsuarmioqatitsinni inerteqqutaasoq illoqarfimmiitinnissaat tamakkua. Allattoqarfiinnartut allaat massakkut taaneqarpoq Inuit Ataqatigiinninngaanniit. Isumaqaraluarlunga Inuit Ataqatigiit sorsulernusaakkusunngitsut. Imaassinnaavoq aamma uukapaatinneqarsimasut, neriuppunga naamik. Kisianni aajuna aamma piviusoq. Massakkut taakku sakkulernusaannerit, massakkut sorsuttunik atortorissaarutinik pilersitsitsilernerit Nuummi ulorianarput. Erseqqissumik aamma oqaatigisariaqarpara, massakkut kiisa tusarusulerpara. Ilumut sakkulernusaannermik unitsitserusuttoqarpa illoqarfinni pilersitsitsinissamut imaluunniit kaammattuutigineqarsimasoruna taanna Inuit Ataqatigiinninngaanniit? Qujanaq, isumaqarpunga ingerlaqqipallalaassasugut piffissaq sukkanermik. Nunanut allanut ilisimatusarnermullu naalakkersuisoq Vivian Motzfeldt pingasunngormat oqaloqatigivarput. Borgmesterillu isumaqatigiissutit pillugit ilisimatinneqarsimannginnertik, isumasiorneqarsimannginnertik pillugu isornartorsiuinerannut ima akissuteqarpoq. Tassa pingaarnerpaamik isumaqatiginninniarneq una ingerlanneqarnikuuvoq qallunaat naalakkersuisoqarfianinngaanniit maani nunatsinni naalakkersuisoqarfik peqatigalugu. Soorunami tassani suliaqarnermi avitseqatigisinnaasagut tassaapput naalakkersuisooqatigiit iluanni suleqatigiit, taavalu aamma partiit siuttui qinigaatitaqartut, taavalu aamma ataatsimiititaliaq qulequttamik tassunga susassaqartoq. Annertoorujussuarnik uagut maani nunatsinninngaanniit tunngavilikkagut aammalu isummernigut pitsaasumik tunngaveqaqqullugit itisuumik misissuinernik arlalippassuarnik suliaqartitsinikuuvugut. Misissuinerit inerneranik nalilersuinerannik tunngaveqarluta isummernigut aamma aallaaveqarniassammata. Taakkua paasissutissat suliaritinnikuusagut ilai allaat ima isertugaatigisumik inissisimasarput illersornissamut tunngassuteqarmata inini immikkut illersugaasuni aatsaat iseqqaarluni atuarneqarsinnaasut, pappialassuit anisiinnarneqarsinnaanngitsut. Taakkununnga periarfissaqarnikuupput partiit susassaqartoq aammalu partiit siuttui Inatsisartuni qinigaatitaqartut. Taanna suleriaaseq atugarsi pineqartunik akuutitsinnginnermik imalik pitsaasuua? Uani oqaatigeqqikkusuppara isumaqatiginninniarnermi ajornannginnerujussuusimassagaluarpoq immaqa borgmesterit qinikkallu ajornanngitsuaqqamik inimut paasissutissanik mianernartunik avitseqatigiiffigineqarsinnaasumut imaaliallaannaq isertitsineq pisinnaasimassuuppat ila. Vivian Motzfeldt, taamatut soorlu uparuarneqarneri, isornartorsiorneqarneri borgmesterininngaanniit eqqarsaatigalugu qanoq suleriaqqissamaarpit? Massakkut Islandimut aallakaatiliuppunga Islandimi Issittu pillugu isumasioqatigiinneq ingerlanneqartussaq peqataaffigiartorlugu. Taanna naammassippat tikinniariarima suliassagut tullinnguuttussaagimaarput aningaasat taakku isumaqatigiissutigineqartut qanoq ittut alloriaqqinnissatsinnut suliffeqarfiitigut peqatigalugit suliat aallartisarneqarnissaannut kisianni pingaarnerpaatut innuttaasunut annerusumik isumaqatigiissut qanoq imaqarnera oqaasertalersussallugu suliassakka tassaniittut nalunngilara. Nunanut allanut ilisimatusarnermut naalakkersuisoq Vivian Motzfeldt pingasunngormat taama nassuiaateqarpoq. Vivian Motzfeldtip naalakkersuisup eqqartugai pisariaqarfiini isertuulluinnagassaqaraangat inuit aalajangersimasut matoqqasumik taamaallaat ilisimatinneqartarsimasut naalakkersuisoq oqarpoq. Paasissutissat ilaat isertuulluinnagassaasimamata taamaaliortariaqarsimanerat paasinarpormi imaluunniit Aleqa Hammond? Tassa naalakkersuisut piumaffigineqarsimanerat illersornissamut tunngasut qallunaatut tungaaninngaanniit malippaat. Taakkualu isumaqatiginninniarnerminni periuseq taanna kissaatigineqarsimasoq malippaat. Uagut oqartussaaffiginngisarput pineqartillugu. Allaassagaluarpoq naalakkersuisut periusia, allaqqeqqeqqinnaassagaluarpoq. Oqartussaaffik uagut pigisarput nammineq angerlaassimasarput, oqaluuserineqartuuppat periuseq soorunami allaqqinnaassaaq. Uani illersornissaq pineqarpoq, mianernartut paasissutissat pineqarput, naatsorsuutigissavarsi aamma. Imaanngilaq naalakkersuisut taamani suliaqarmata, partiit naalakkersuisooqataasut taava uukkapaatitaasimasutut taaneqartariaqartutut suaarutigineqassasut. Taamaattoqanngilaq, naalakkersuisooqarpugut inuiaqatigiit tamaasa partiit apeqqutaatinnagu illersornissaanut ajunngitsussaq anguniarlugu ilungersorlutik sullittut. Aamma inuiaqatigiit Kalaallit Nunaanni maannakkut nunarsuarmioqatigiinni toqqissisimanngitsuni, toqqissisimanngiffisumi, toqqissisimanarnerusumik atugassaqartikkumalluta isumaqatiginninniarnermi naalakkersuisut peqataatinneqarnerat ajunngitsussaatigut amisiginiarneqartariaqarpoq. Nuummut tikilinngillat tuusintilikkaat sakkutoorpassuit, inuit qassit 30 pineqalerput, illutaalerput Nuummi, taavalu aamma sakkutooqarfik Kangerlussuarmi annertunerusumik atorneqalernissaa naalakkersuinikkut oqariartuutigineqartarsimasoq taanna atorneqarneruriartornissaanik aqqutissiooqataasuupput. Qilanaarutigivaraa maannakkut naalakkersuisut utersimaleruni isumaqatigiissullu kalaallisut nutserneqarnerat piareersimalluni saqqummiussaqarnissaanut oqaloqataanerit ingerlateqqissavavut, neriuppungalu aamma inuiaqatigiinni taanna aqqutigalugu ila ersisaarinerup annikinnerusumik inissisimalernissaa aammalu iluaqutissartaa isiginiarnerullugu oqallinneq aamma sangutikkiartuaarneqarumaartoq. Qujanaq, taava Pipaluk Olsen nappaavutit. Ja. Unaana erseqqissumik oqaatigerusullugu. Aap, naalakkersuisut ataqqinarput isertuussaqartussaatitaanermikkut. Taanna ataqqisussaavarput. Kisianni aamma uunga qiviarsinnaasariaqarpugut. Sooq taava minnerusumik annerusumilluunniit paasissutissat annikitsunik toqqaannaq suleqatigisaminnut oqanngillat. Pissutigalugu borgmesterikkut tusagassiuutitigut paasinerat kusanartuusorinngilara. Tassani uanga isumaqarpunga paasissutissat annikinnerpaat taakkua borgmesterinut qanimut tusagassiuutitigut tunniunnagit kisianni timitalimmik oqariartuutitut tunniuttussaagaluaraat. Tassa aamma taakku assigiinngitsut marluk eqeersaarinerusussaasut suleqatigiinnermullu attaveqaataasussaasut. Qujanaq. Aki-Matilda Høegh-Dam, taamatut paasissutissanik isertuulluinnagassanik peqartillugu paasinanngilaq periuseq taanna atorsimasaat? Siullermik eqqaalaaginnarusuppara Demokraatiniit oqariartuutigisaat isumaqatigigakku. Aamma ila innuttaasut tusarniartariaqarmata. Taamatut oqariarlunga aamma erseqqissaassuteqarusuppara Demokraatit Naleqqakkullu ataatsimoorutta Inatsisartuni amerlanerussuteqarpugut. Taamaammat qaa timitaleqigut, qaa arlaatigut timitaliiniarsarisaq qulakkeerinneqataaffiginiarlugu ilumut peqataatinneqartarnissarput. Pissutigalugu una ilumoorami allanngortariaqarami. Ila imaassinnaasoq imatut oqarluaannaraanni, Qallunaat Nunaat ima isertuussaatiginngilaq, partiit tamangajammik peqataatinneqarput, atsiortinneqarlutik, ilisimatinneqaannarnatik. Massakkut tusaasinnaasakka malillugit aamma tusallattaakkakka nunanut allanut ataatsimiititaliaminngaanniit nunatsinninngaanneersumik ilisimatitsineruunnaavoq. Peqataatitsinerunngilaq, isumaqatiginninniarnerunngilaq. Partiit isumaqatiginninniartinneqartartussaagaluarput, aggersarneqarlugit, tunniussillugit, isummertillugit, borgmesterit peqataatinneqarlutik, Danmarkimi takusarpakka, uanga nammineq takusareerpakka immikkut aamma peqataatinneqarlutik isumaqatiginninniarfigineqartartut allaat borgmesterit. Taamani Trine Bramsen nunani allani illersornissamut ministeriugallarmat peqatiginikuuara taamani ataatsimeeqatigeriartoramigit kommunalbestyrelsit isertuussaassasutut taakkartorneqartut allaat kommunalbestyrelsimut tunniunneqarsinnaallutik. Ministeriusut tassani namminneq aalajangerpaat kikkut taakku isertuussanik tunniussiffigissanerlugit. Allaat uanga toqqaannarlugu aperinikuuara nunatsinninngaanneersummi taamaasisinnaappat, taava Danmarkiminngaanneersoq oqarpoq Naalakkersuisup taanna namminneq aalajangissavaat. Taamaasilluni taanna ilumoorpat. Naalakkersuisuusup namminneq aalajangersimavaat kikkut paasissutissanik pissanersut kikkullu isumaqatiginninniarfigissanersut aalajangersimallugulu isumaqatiginninniaqatigisaqassanatik immaqa ilisimatitsilaaginnassallutik annikitsunnguamik kisianni ila upalungaarsimanermut tunngasorivaat, uffa upalungaarsimanermut tunnganngitsoq atuaqqissaaraanni uanga una isumariinnannginnakku. Nammineq takunikuuara NATO-p immikkut Inatsisartuaniippunga. NATO-p immikkut Inatsisartuani aamma qullersaqarfianukartarlunga. Takuakka taakkua upalungaarsimanermut taakkartorneqartuusaartut qanoq isikkoqavernersut. Sakkutuunut tunngapput, sakkulernusaannermut tunngapput, inunnut toqoraanermut tunngapput. Immikkut aamma ulorianartorsiortitsisussaavoq illoqarfinni inissikkaanni, taamaammat international konventionini allaat allaqqavoq taamaattussaanngitsoq. Immikkut isumaqatigiissummi Inatsisartut atsiornikuusaanni allaqqavoq ulorianarmat tamakku aamma illoqarfinniitikkusunneqanngitsut Kalaallit Nunaanninngaanniit, taanna Naalakkersuisup avaqqussimavaa. Qujanaq. Pipaluk Lynge, illit tusaasatit pillugit qanoq isumaqarpit? Eqqarsarnartorujussuuvoq Aki-Matilda Høegh-Dam Folketingimi orloveriarluni atuarsinnaagipput tusagassiuutini Folketingimi tapersersuinini tunuartinnialikkersaara. Orloverpit, imaluunniit Inatsisartuni ilaasortaavit? Aappaattut Folketingimi misilittakkatit, Inatsisartutut inngilaq, Inatsisartut allarujussuupput. Ajoraluartumik taamaattumik NATO upalungaartuusaarneq isumaqarpunga ulorianartuusoq NATO upalungaarsimasuusaartutut taakkartorneqartoq. NATO-una illersuisoqatigiit peqatigiiffipput. Taamaattumik eqqartukkat mianernartorujussuarmik ingerlapput. Qujanaq, Aki-Matilda Høegh-Dam, akissinnaavutit taassuma tunngasumik, taaneqaravit illit atit. Aap, naatsunnguamik oqaannassaanga soorunami immaqa allamik saasaarusuttoqartarpoq akissutissaaruttoqaraangami. Kisianni massakkut ila inuttalersuiniarsarinit makkua pulaffigivallaanngikkaluarlugit oqaannassaanga, NATO upalungaarsimanermi taanngilara. Oqaannartungaana NATO-miikkama. NATO-mi takusareerlugit ukua massakkut isumaqatigiissummi taakkartorneqartut maannakkut Pipalumminngaanniit upalungaarsimanermut tunngasorisai. Nammineq takoreernikuugakkit NATO aqqani nalunngilara upalungaarsimanermut tunnganngitsut. Taannaannaruna massakkut neriuppunga inuttarsiuinnata aamma politikki aallaavigalugu oqalussasugut. Qujanaq, taava Aleqa Hammond nappaagavit. Kialluunniit tamarmik NATO-p nittartagaatigut takusinnaavaa Issittut pillugu periusissiaa. Kialluunniit tamarmik alakkarsinnaavaa malinnaasup NATO-mi ataatsimiigiaqqaanngitariaqanngilarluunniit. Uanga nammineerlunga tassaniittarnikuuvunga ataatsimeeqatigisarnikuuakka Issittut tunngatillugu periusissiaa iligisatsitut taasattattat assinganik periusissiaq ingerlanneqarpoq. Naalagaaffiup oqartussaagallartillugu illersornissaqarfik qanorluunniit uagut maanngaanniit iluarinngitsigigaluarukku illersornissaqarfik tamakkiisumik qallunaat oqartussaaffigivaat. Qujamasuutigisinnaasariaqarparput nunatsinni sunniuteqarsinnaatitaaffeqarluta naalakkersuisutsigut taakkualu uagut tamatta sinnerluta sullittuni sunniuteqarsinnaanissatsinnik periarfissimmatigut kalaallit inuiaqatigiinni uagut sapinngisamik iluaqutigisinnaasarput annerpaarpaaq isiginiarneqarluni anguneqarmat. Soorunami isumaqatiginninniartinneqarsinnaanngillat apeqqummi taama pingaaruteqartigisumik inuppassuarujussuit peqataatillugit, qulequtaalit nunatut Kalaallit Nunaat naalakkersuisut sinnerlugu angusassaq pitsaanerpaaq anguniarlugu ingerlanneqarpoq. Soorlu aamma naalakkersuisut oqarneratut utersimaleriaruni taakku isumaqatigiissutit qanoq timitalerneqarnissaannut tunngatillugu suliassaq tullinnguutissooq susassaqarfimmilu aamma peqataasussat naatsorsuutigineqassapput peqataatinneqartussaasut soorunami. Kisiannili una isumaqatigiissut qaffasissumik inissisimatillugu sapinngisamik inuit ikittut peqataatinneqartarnerat nutaaliaanngilaq. Taamaakkaluartoq suli tamattaalluta uparuaatigivarput periuseq tamanna Danmarkip periusissamitut aalajangersimasaa pitsaanerpaatut nalilinnginnatsigu. Kalaallit Inuiaqatigiit nunarput pineqartillugu tamakkiisumik periarfissat tamaasa atorlugit isumaqatiginninniarneq peqataasalernissaq siunissami neriuppugut tamattaalluta piumasarisariaqaripput. Pipaluk Olsen, aamma illit akinissamut periarfissaqarputit, tassunga tunngasumik oqallinnermut tassa Naalakkersuisut ilaatigut taanna oqaatigisaa allatut ajornaqaaq matoqqasumik ukua pisariaqarsimappata assutissaq isertuulluinnagaammata aamma ukua massakkut partiit allat massakkut oqallipput. Ja. Suna pineqarpa, suna illit tamakku tusaallugu qanoq isumaqarpit? Tassami uannut nutaarujussuuvoq, nutaqqatut iserpunga. Kisianni una uanga Demokraatini annikkusuppara. Oqaloqatigiinnermi ineriartoqqinnissaq. Soorunalimi ila nipangiussaatitaasut taakkua ataqqineqaqqinnissaat Naalakkersuisuninngaanniit uanga Inatsisartutut ataqqivara. Taassuma suliassaqarfinni nalunngilaa. Kisianni aamma una oqaatigerusullugu paasissutissat assigiinngitsut, tusagassiuutitigut partiinit partiinut tusartinneqartarnera akuersaagassaanngilaq. Inersimasutut qinikkatut akisussaaffik ersarissoq tassuunatigut ingerlattariaqarparput. Inuiaqatigut pillugit toqqissisimaneq pillugu una uanga kusaginngilara suleqatigiittut partiiarpassuartut tusagassiuutitigut paasititsiisarneq pisussamisuunngilaq. Taamaammat oqaloqatigiinneq oqallinnerlu peqqinnartut ineriartorteqqinnissaa taanna uanga pingaarteqqissaarlugu maanngaanniit annikkusuppara. Qujanaq. Pipaluk Lynge, ilassutsisaqarpit? Aap, tassa ilumoorpoq, Uspu nunanut allanut illersornissimasut ataatsimiititaliaq immikkuullaarittorujussuuvoq sakkortuumik atsiornissitaasarpugut. Taamaattumik aamma suut ammasumik eqqartorneqarsinnaanersoq killeqartuaannarnikuuvoq. Taamaattorli uanga pissusissamisoorsuunngilara Facebookikkut aarlerisaarisarnissaq. Isumaqarpunga naalakkersuisoq naalakkersuisuutinneqarpoq, pisussaaffeqarpoq. Tamannalu aamma kaammattornerisigut qanimut ornillugu aamma pisinnaavoq. Taamaattumik tusagassiuutitigut oqallinngikkaluarluta kiinnerluta aamma kaammattuisinnaanerput piuvoq. Taamaattumik naalakkersuisut sulilluaqqinnissaannut kissaapparput Inuit Ataqatigiinninngaanniit. Qujanaq Pipaluk Lynge. Piffissaq imaalereermat sivikitsunnguanik tamaavissi periarfississavassi minutsit affaata missaani. Naalakkersuisup ilaatigut aamma borgmesteri tassa oqaloqatigisussanngorpai borgmesteri noqqaassuteqarsimagami nassuiaanneqarnissaminnik. Aammami innuttaasuninngaanniit paaserusussaq nassaaq, qanoq una suliaq nangeqqinniarneqarnersoq naalakkersuisoq oqareeraluartoq tassa suliassaasut tullinnguukkumaartut innuttaasunut aamma paasisitsiniaanissamut tunngasut. Qanoq ilissi naalakkersuisumut siunnersuutissaqarpisi uuma suliap suliareqqinnissaanut? Naatsunnguamik akisassaavoq Aleqa Hammond, Siumut. Tassa uagut kaammattuutigivarput Siumuminngaanniit naalakkersuisut tamarmiullutik tunuliaqutaanertik aammalu isumaqatigiissutip kalaallisut nutserneqarnera piareerpat tamanut ammasumik saqqummiunneqassasoq, itisiliisoqassasoq, isumaqatigiissutillu ataasiakkaarlugit inuiaqatigiinni qanoq sunniuteqassasoq saqqummiunneqassasoq. Aammalu kaammattuutigalugu una suliap timittalerneqarnissaanut ingerlanneqarnissamut pisinnaasat tamaat atorlugu peqataatitsineq, tusarniaaneq, aammalu timitaliiniarnermut periusissat innuttaasunut paasiuminartumik saqqummiunneqassasoq. Qujanaq. Demokraatininngaanniit Pipaluk Olsen. Ja, qujanaq. Siullermik una oqaatigerusupparput Demokraatininngaanniit naalakkersuisut tamarmik inissisimaffiini ataqqeqqissaarlugit maanngaanniit oqariartorpugut. Kisianni aamma una oqallinnermi erseraluttuinnartoq pinngitsoortissinnaasaraluagut taakku tusagassiuutitigut ingerlasut Facebookikkullu ingerlasut taakku pinngitsoortinniarlugit oqaloqatigiinneq, ataqatigiinneq, oqallinnerlu ingerlanissaa taanna Demokraatininngaanniit kaammattuutigerusunnartorujussuuvoq. Qujanaq. Aamma Naleraq taamatut periarfississavarput, Aki-Matilda Høegh-Dam, takanna. Qujanaq. Tassami kalaaleqatitsinni ila oqaatsit nipilersuusiat taalliat sorsunneq sakkulerngusaanerlu tarnitsinni akerleraarput. Ila maanna kisianni taanna allanngulerpoq akueriinnarutsigu. Uagut akueriinnarsinnaanngilarput, aamma akuerilinngisaannassavarput illoqarfigut sakkulernusaaffigineqarnissaat. Neriuppunga taanna tusaatissatut tiguinnarnagu, kisianni peqataaffigalugu allannguutissanik piaartumik iliuuseqarutta, tamatta toqqissisimasumik sillimasumillu inuunissarput qulakkeerniarlugu. Qujanaq. Tullinnguutissaaq Pipaluk Lynge, Inuit Ataqatigiit. Aa, qujanaq. Erseqqissaatigilaassavara Inuit Ataqatigiinni nunanut allanut periusissiarput, atsioqatigiissutiginikuusarput Naleraq minillugu. Ukiuni qulikkaani atuuttussaq. Nutarterneqarnissaa periarfissaasoq massakkut kaammattorippullu Naalakkersuisoq. Taanna neriunnartorujussuuvoq kiisami Naleraq peqataanissaa. Naleraq uani atsioqataanikuunngilaq, taamaattorli uani atsioqatigiissumik erseqqissumik allaqqavoq sorsuffiunianngitsugut, sakkulanngusaannianngitsugut. Qujanaq, taamaalilluta oqalliffik ullumikkut tassunga killinnialissavarput. Maani peqataasut qutsavigissavagut, tassaappullu Demokraatininngaanniit Pipaluk Olsen, Naleqqaminngaanniit Aki-Matilda Høegh-Dam, Siumuminngaanniit Aleqa Hammond, kiisalu oqarasuaatikkut aamma peqataasoq Inuit Ataqatigiinneersoq Pipaluk Lynge, ullormut qujanaq.